Содавикс Рима Дмитриевна, чачома чи марто тынк. Ёвтатано тыненк поздоровт, арсетяно кувака эрямо, уцяска, кандозо тыненк эрямось, ламо кеняркст ды вастовомат. Арсетяно кеме шумбрачи, паро эрямо, маней ало. Минь тынь пек вечктяно. Тон сехте мазый, сехте вадря, сехте вечкавиксат. Ломанень кельтнестэ тиринь сех питней, Лиси сон ойместэнь, валтнэ сырнихтить, Лембе сон ды маней, теке чись менельсэ, Эжди седеенек, кепеди ойменек, Моравиця гайтне, сехте танти валтнэ, сехте превей койтне, ёвкстнэ ёвтамотне. Покш сюкпря тенек мерденок, Рима Дмитриевна, минек эйдень кужонь эйкакш марто важодемань кис. Сень кисэ, што путтадо мель ды вий вечкемс тиринь эрзянь келенть ды кенярдовтадо эсь шкинемасонк. Седе товгак арсетяно эрямс ояксчисэ ды вастневемс. Паро теть тыненк, чачома чи марто, Рима Дмитриевна!